Mo ti a kontan zordi koz lor sikosomatik. Toultan mo koz lor sikosomatik. Toultan nou dir ou se kwa sikosomatik, me zordi mo le koz lor sikosomatik. Boukou dimoun pe sibir sikosomatik e soufer. E ou pa kapav imazine, si ou pena sikosomatik, ou pa pou kapav konprann dimoun ki pe afront sikosomatik. Petet ou pou mank pasians. Li vre, parski sa dimoun ki pe soufer sikosomatik la, li vinn teti, li vinn san konpran parfwa, e kouma mo dir lafwa pase, dan depresion, li pou poz mem kestion, e se li pe soufer. Li pe soufer. Bon, kan mo pou explik ou, mo pou pran bann lexanp. Bann lexanp pa vedir li exak. Mo pou pran bann lexanp kouma enn sikosomatik travay. Ou kone ou servo, li tou bann ner, parey kouma nou leker, tou bann tiyo ki pou amenn disan brans kot nou leker. Li sorti par arter, li desann par lavenn, li ale. Me nou servo, tou koneksion difil pran dan servo. Se apel ner. Mo explik ou term bien kalm e bann term pratik pou konprann li bien. Mintnan, dan nou servo, tou sa bann ner la pase, li distribie dan tou parti ou lekor, dan ou talon lipie, dan ou pla lipie, dan ou bout ledwa, kot ou touse, ou gidili, ou santi. Savedir ena ner. Se ner ki permet ou santi. Dan tou parti ou lekor. Vwala, savedir ner partou. Mintnan, enn servo ki pe tourn bien, enn servo ki pa emosionel, enn servo ki pa frazil, li pe tourn bien, savedir ou kapav ou asize, ou lir ou lekor, ou lir parti an parti. Mem enn moustik, li vini, li pe pik ou, fini santi. Vedir ou pe lir. Sa ki arive, kouma enn ti aktivite, reaksion ki tous lor ou lapo, li al dan servo direk. Li al dan servo direk, servo fer ou kone ki ena enn pikir de moustik, ena enn ti blesir, ena kelkepar. Ena boukou dimoun ki pena sa bann sansasion la. Diabet, e lezot zafer ankor, ena boukou dimoun ki so ner inn abime, inn andomaze par lezot zafer, parfwa ena bann loperasion ki kapav permet andomaz bann ner. Alor, li pa santi, me sinon, enn dimoun, li santi 100% ner dan so lekor. Se sa ki fer ou santi, se ou ner, se li kouma enn difil kouran. Kouma toultan mo dir, dan ou lakaz, ou ena enn tiyo dilo ki fer ou alimante e ou ena bann kouran ki alim lalimier. Setadir, sa bann ner la, se limem ki temwagn ou prezans, ou sink sans. Ou dir nou ena enn pouvwar de respire, nou ena enn pouvwar de gete, nou ena enn pouvwar de tande, nou ena enn pouvwar de goute, nou ena enn pouvwar, enn sans de touch, santi, se sa tou dan servo, se nou sink sans, se sa bann pouvwar ki nou ena. Si nou ner pa fonksione, se nou pena, mem sa laparey respire la, li pa kapav respire. Mem dimoun la, li kapav tou so ner optik, tou bon dan so lizie, me li pa pe trouve. Ena boukou, li pa tande, li pa gagn gou. Savedir, li ena enn problem dan servo, se ner. Se kan ner la finn afekte, vedir li netraliz sa sink sans la. E kan li netraliz sa sink sans la, vedir ou enn dimoun ki pena sa bann kalite antan ki enn imin, ou pena sa kalite la. Ou malere, ou pas mizer, ou soufer boukou. Ou soufer boukou de soz ki ou pa pe kapav gagn parfin, ou pa gagne. Manze pe kwi, ou pa pe gagn parfin. Ou konpran? Alor, enn bon parfin osi, dir ou gout enn bon gato, ou pa gagn gou dan ou labous. Ena, kapav ou pa gagn li, ou pa temwagn li, me ena sa bann kalite la, kan ner inn koumans afekte dan servo, sa, li pa pou afekte aster la ek sikosomatik, li kapav inn afekte stres, stres telman, ou afors de stres, ou telman ou rant dan depresion, telman ou nerve, telman ou ena koler, telman ou ena lager dan servo, ou ena enn emet dan servo, ou ena anbouteyaz dan ou servo, lerla ou koumans perdi kalite. E kan ou pe fer sa bann zafer la, Ou san konpran kan pou dir ou, be tou seki ou pe fer la, sa pou amenn ou grav. Be, ou kone, avek ou lotorite, avek ou pouvwar de negatif, ou pa permet ou ekoute, ou pa permet ou rezone, be, apre, ou pa krwar mem si ou mem ou provok sa bann problem la. Savedir ou provok ou bann ner pena sansasion. Alor, tousala, mo pe donn ou labaz ou ner. Aster psikosomatik, se parey. Sa bann ner la sorti, li desann, ki parti ki pena ner? Abe, parti ki pena ner, savedir kan ou koup li avek enn lam, ou pa gagn douler, savedir sa parti la pena ner. Me non, tou parti ou lekor ena ner. Kot ou koupe, kot ou blese, kot ou pike, ena ner. Savedir, sa bann ner la, psikosomatik, sa li enn pou zwe avek ou. Kouma li zwe avek ou? Se normalman kan ou pas dan enn panik atak, ou deza emosionel, ou gagn sok emosionel, ou kapav vinn gagn bann ti problem. Kouma la, an plin konfinnman, boukou dimoun pe pas dan psikosomatik. Boukou dimoun pe soufer psikosomatik, parski pe per, enn panik, pa kone ki pou arive devan. Pe poz boukou kestion dan servo e san repons. Alor la, kot arive, e pe andomaz ou servo. Ou pe dezorganiz ou servo. Enn servo li dezorganize afors negatif, afors panse. Enn servo dezorganize. E normalman, ankor, si ou gagn sok dan ou lavi, ou gagn sirpriz dan ou lavi, ena boukou de soz ki ena arive, hein? Enn mortalite, enn aksidan, enn krim inn pas devan ou, ou'nn temwagne, enn problem ki inn arive kot ou pa pe kapav fer kiksoz. La, sa panik la. Tou seki ou'nn temwagne, parski ou'nn temwagne par ou lizie, ou'nn temwagne par ou zorey, ou ninport kouma. Ou enn dimoun nek trap telefonn, dir ou koumsa, to mama inn mor. Sa sok ki ou'nn gagne la, enn sok, ka ou mama, ka ou zanfan, ka ou papa, ka ninport kisannla, enn dimoun bien pros. Alor sa sok ki ou'nn gagne la, se enn sok ki nou kapav deklans enn psikosomatik avi. Selman kan nou get psikosomatik, mwa mo kapav dir 99.9 dimoun sibir psikosomatik. Me, sibir psikosomatik, me selman ki arive, ena dimoun li tanporer, ena dimoun li pasazer, me ena dimoun plintan dan psikosomatik. Vedir, viv avek enn traka, viv avek enn panik, viv avek enn laper, viv avek enn stres. Ou pa kone kouma ou pou afront lavi, kouma aktielman la, ena boukou dimoun pa pe kone kouma pou afront lavi. La ou sibir sa, tousala, an antie ou sibir sa dan ou sistem, dan ou servo. Lerla mem ki arive, ou koumans deklans psikosomatik, ou koumans atake par psikosomatik, ou koumans par debalanse, dezorganize. Imazinn enn ourit. Kan li poz lor ou latet, e so bann lapat distribie partou. Imazine, mo pa'nn dir ou dan ou servo li koumsa. Imazine, ou bann ner, li ena mem, kouma dir, li ale. Enn inn tous par la, enn inn tous par la, enn lapat inn tous par la. Ou ner si, li partou. Vedir psikosomatik, li mesanste terib. Se ou ki'nn fer li mesanste. Lerla seki li fer, li zwe ar ou bann tour. Premie zafer, ou koumans toufe. E laparey respirasion bon li, me servo. Ena dimoun inn al lopital, inn al fer elektrokardiogram, inn al fer tou, pa trouv nanye mem. Dokter inn dir to pou fer mwa vinn fou. Me psikosomatik. Aster pa pe kapav irine. Se psikosomatik. E laparey sistem irinwar, tou bon. Aster, ou dir pa pe kapav al twalet, pe fer konstipasion. Parey, ou pa pe kapav anval lakras, ou santi ou pa pe kapav anvale, ou pe bave. Mem afer. Ena boukou de soz, ou santi ou pa pe bien tande. Ou santi ou, enn moman done, ou santi ki tou inn pas inapersi devan ou. Se psikosomatik. Ou trouv bann kiksoz inn pas telman vit, ou pa'nn resi apresie, ou pa'nn resi temwagn li. Me telman servo la travay, travay, travay. Ou pa pe resi fokes. Koumsa, ena boukou de soz. Savedir li atak ou sink sans, li. Savedir kan li atak ou sink sans, mintnan li kapav atak le landrwa pli frazil. Sa landrwa pli frazil la, se enn bann landrwa kouma lestoma, li kav atak kouma ledo, li kav atak ou servo definitivman, ou gagn tris, ou rod ranferm ou, ou plore, ou agase, ou tourn an ron. Kan pe fer fre, ou gagn so, kan pe fer so, ou gagn fre. Ou pena lapeti manze, ou pena lintere koz avek lezot, ou pena lintere get enn televizion, ou pa trouv linportans, ou pena gou. Savedir psikosomatik li fer ou perdi gou, perdi sarm, perdi plezir, perdi lanbision. Savedir ou ki ti kontan netway ou lakaz, ou ki ti kontan pran bann bin souvan. Enn dimoun ki gagn psikosomatik, tanto li kav al dormi san begne. Li kav pran enn linz depi gramatin, tanto li travay ek sa, li al dormi ek sa. Li pa pe trouv linportans. Bizin motiv li. Enn psikosomatik tanporer, li kav motiv li par limem, lapersonn. Enn dimoun ki profon dan psikosomatik, enn dimoun bizin motiv li. To'nn fer tel zafer, to'nn fer tel ritiel, tel aktivite. Ritiel la, savedir sipa to'nn bros ledan, to'nn begne, to finn sanz tou souvetman, to'nn sanz tou, savedir bizin motiv li. Me ninport kan ou kav tom ladan. Pa krwar ki mo pe koz sa pou enn dimoun ki pa pou ou. Ninport kan, ankor dan sa moman konfinnman la, seki pe pase, mo kav dir ou mazorite dimoun inn deklans so psikosomatik 100%. Letan ou perdi sa bann kalite la, sa vre kalite ki ou ti ena, sa vre valer ki ou ti ena la, ou'nn perdi li, perdi lintere. Imazine ou ki ti kontan fer enn zafer, apre ou lese ale. E kan lematin, savedir fode ariv tanto ki ou al poz latet lor lorye, kan inn ariv tanto poz latet lor lorye, ou soufer sa enn nwit la, ou pa gagn somey, fer kosmar. Savedir, ki li lazourne, li enn kosmar, ki li aswar, li enn kosmar. Vedir, enn psikosomatik, se ou krwar ou posede. Tou, ou al get tou sef relizie, li pa kone ki apel psikosomatik. Bien rar li kav kone, me li kav panse ki ou'nn posede, ou'nn mal fer ou lapriyer, ou'nn mal fer ou promes, ou'nn mal fer ou karem, alor li pe kre enn trou pou ou mem, lerla pou tou dimoun al rod meyer Bondie, Bondie siperyer, pou tir ladan. Enn psikosomatik, se sikolozi. Enn dimoun ki so sikolozi for, li kav gagn psikosomatik tanporer, li kav soufer sa bann zafer ki mo pe dir ou la. Me enn dimoun ki so sikolozi feb, savedir enn dimoun frazil, emosionel, li kapav soufer sa bien mem, li pa fasil sorti ladan. E si li dir ou, li mie depi ki li finn rod meyer Bondie, lebra, bra douver, inn may li, inn sere pou tir so pese, bon, diab inn ale, sa bann dimoun ki pe viv sikolozi, kouma dir, enn parazit, ou kone ki apel enn parazit, li agripe li. Enn parazit, inn agripe, la li pa kapav, e se kouma li sorti, li santi li, kouma dir, lespri la revinn ar li. Enn psikosomatik fer ou krwar ki enn lespri ki ou'nn posede. Samem ki mo dir ou, ou ner, li tou. Pena okenn lespri dimal, pena okenn lespri negatif, pena Satan, pena demon, pena diab, pena lexorsis, inn kre par lom. Me tousala telman ou'nn frazil, premie zafer, ou lespri divert lor sa bann fenomenn la. E kouma ou lespri divert lor sa bann fenomenn la, premie zafer ki ou koumans santi ki ou'nn posede. Li pli fasil ki ou santi ki ou'nn posede, parski ou bann sef mem inn fini plonz ou ladan. Li pli fasil pou ou santi ou posede ki ou dir mo sikolozi frazil e mo resers bann solision. E parfwa ou kav rod solision, ou pa'nn gagn li, me ou'nn al tom dan enn presipis kot inn pous ou pli bien ladan, inn fer ou krwar ena bra douver pou vini pou pran tou pese, alor pou dir tou bann zafer ki pa bizin. Me sa, tousala, se li dan ou servo. Li dan ou servo, se limem ki pou atak ou peti a peti, peti a peti. Se samem ki apel psikosomatik. Si zordi ou pe santi enn malad imaziner, ireel, e les sa, psikosomatik, ou pou gagn douler, kouma mo ti dir lot zour. Enn douler pli for ki douler natirel. Mo pa dir ou, li pa natirel li. Seki pe soufer dan sa bout ner la, dan sa koumansman ner la, Li pe fer sa bann bout ner la soufer, brile. Tou kalite sansasion ou pou gagne. Ou pran sipozitwar, li pa pou kalme, parski problem la pa laba. Ou pran konprime, li pa pou kalme, problem la pa laba. Me ki ou pou pran? Fode enn kelkenn preskrir enn medikaman pou servo, pou les ou kalm, trankil, ansomeye. Sa se li tanporer. Ninport ki medsinn ou pou fer, li tanporer, toultan ou pou res doze par medsinn. Alor, tou douler, kouma ou pran enn medikaman pou soufrans, li pa kalme, ou fini kone ou pe fer fas par enn psikosomatik. Sa enn tes ki ou fer par oumem. Bien souvan, ou douler, ou pe pran medsinn lor medsinn, ou pe abim ou lefwa, ou pe abim ou lestoma. Medikaman lor medikaman, li pa bese mem. Enn diabet pa pou bese. Ou pou pran medsinn diabet, me se psikosomatik ki pe motive, pe blok sa glann, sa lorgann. Enn psikosomatik, li blok tou glann e li blok tou lorgann. Li anpes prodwir sa ormonn ki bizin pou trankiliz ou tansion la. Li blok li. Ou tansion monte fles, ou bwar trwa, kat medsinn, ou tansion monte fles. Kifer, lerla ki ou pe panike. Lerla ou panike, bizin met serom, met tou lor trankilizan. Psikosomatik, li pou fer ou tansion monte. Mo'nn fini dir ou, nou ena bann glann, nou ena lorgann ki prinsipal dan nou lekor. Tousala, se tre inportan. Me si pou so prodiksion pa pe fonksione, se psikosomatik ki blok sa prodiksion la. Se psikosomatik ki finn met enn lame, inn ferm zot, inn trap zot. Ki sa psikosomatik la? Ankor enn fwa, se ou ner ki pran dan ou servo ki desann, se ou servo ki pa pe tourn kouma bizin, ki pa pe send bann vibe, bann vibrasion ki pou amenn dan ou lekor, koumadir difil elektrik, se zot ki pe soufer e zot pe gagn boukou de linflamasion. Ena dimoun santi so de lipie brile kouma piman, pe met dan delo glason, pe met dan tou. Setadir, si enn dimoun ena diabet, so lipie pou brile mem. Me ena dimoun, li pou gagn sa kan li gagn psikosomatik. Lede la brile, bann la dir kouma li pas piman. E sa soufrans la, vremem, li soufer mem. Se ena boukou dimoun ki pa kone. Aster demanzezon, grate. Zot grate depi zot lapo sorti, disan sorti. Se psikosomatik. Res grate mem, grate mem. Lapomad pa servi, medikaman pa servi. Ena pe pran Piriton, le Piriton, li pa servi. Savedir, ena dimoun inn bwar enn bwat Celestamine, li pa marse mem. Savedir, li pa enn alerzik, se psikosomatik. Lizie grate. Tousala, se psikosomatik. Lagorz sek. Bann la dir, be to ena diabet, samem to lagorz sek. Se psikosomatik. Savedir, bann aktivite, ou zong kase, ou bann bout bout zong kase, li bles ou, lapo plise de kote ledwa, se psikosomatik. Savedir, li pran dan servo, li vinn materializ li dan ou lekor. Me selman, medikaman lokalize pena, so medikaman fode servo. Me so medikaman mem, mo ena trankilizan, lopital, lamedsinn ena, ena kalman, ena antidepreser, me, kouma mo dir ou, ena enn tretman a fer, me ou bizin res touzour. Me mwa, mo pou vini ar ou pli tar pou enn psikosomatik, kouma nou kapav tret enn psikosomatik. Dokter ena so tretman, mwa osi mo ena mo tretman. Alor, ou rode kot ou gagn fasilite pou psikosomatik. Pa les ou al agripe avek enn psikosomatik, apre ou kondane, ou kouma enn pwi. Ti ena enn krapo, li viv dan losean, li pa satisfe, li rant dan enn pwi, la li trouv li bien la. Parski so lespri inn dir li dan sa pwi la to bien. Kan ki ou ena enn losean, ou ena enn larz plas, ou ena enn lak pou vizite. Pa les ou tom dan enn pwi kouma sa krapo la. Trouv solision sorti, rod bann solision, sorti ladan, pa bizin enn konversion ki pou fer ou sorti ladan, enn konversion ki pou dir ou, wi, ena Bondie siperyer, hein, fenomenn siperyer. Pa les ou krwar ki ou posede. Mem ou bann sef relizie, zot kapav arive dir ou kelke soz koumsa. Ou bizin ignor tousala. Inn ariv enn moman ou ne sel, ou fer fas sel, ou mor sel, ou bizin rod ou solision sel, pa les ou al tom dan. Mo kit ou lor sa not la. Tre biento mo pou vini, kouma nou fer bann ti meditasion par oumem, kouma nou kapav rebous noumem pou nou repran nou. Mersi.